Онтон Амма олохтооҕо урбаанньыт Ия Григорьева туризм хайысхатынан Кустук диэн ыалдьыттары көрсөр дьиэтин үлэлэтэн саҕалаата. Урбаанньыт баазатын төгүрүк сыл үлэлэтэр инниттэн ыалдьыттарга араас өҥөнү тэрийэр. Сааскы ыйдартан кыһыҥҥы теплицатыгар талаах отонноох мас араас көрүҥҥэ, ону тэҥэ оҕуруот аһын рассадата үүнэн бытыгыраата. Онон манна сынньана кэлбит дьон сайыҥҥы саада кэмиттэн эрдэ көрөр кыахтанар, сиһилии Лия Яковлева кэпсиир. Амма олохтооҕо Ия Григорьева бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыаҕыттан бэйэ дьыалатын тэринэн сибэкки атыытынан дьарыктанан саҕалаабыт. Кэлин Сахабыт сирин тымныы усулуобуйатыгар сылаас теплицаны үлэлэтэр баҕаттан хойуу учаастагар сир-уот ылан питомник тэрийэргэ сорунар. Билигин Ия Ивановна бу учаастагар бэйэтин күүһүнэн сынньанар дьиэ туттан агротуризм хайысхатынан дьарыктанан саҕалаата. Дьон кэлэн сынньанан, семьянан кэлэн сынньанан, оҕолоругар оҕуруоту, агро, эко хайысхалаах диэн табаҕа маннык оҕуруот үүннэриннээн, талах хайдах үүнэрин, тыа сиригэр киһи хайдах олорорун, условиятын кытта билиһиннэрэ кэлэннэр олоруохтарын сөп диэн. Кустук диэн ыалдьыттары көрсөр дьиэни Ия Ивановна бэйэтин илиитинэн оҥорон таһаарбыт оҥоһуктара, уруһуйдара киэргэтэллэр. Ону тэҥэ өбүгэлэрбит туттубут былыргы иһиттэрин-хомуостарын, тэриллэрин кытта көрүөххэ сөп. Оҕурдахпыттан кыратык уруһуйдуур этим. Ону ол уруһуйдааммын чэ биир-биир мунньуллан-мунньуллан ол быһыр аны кыбытыкка холонон көрбүтүм чэ онтон уже балаҕаннанан бараммын билин барыта наар хахалыы тыыннаах хахалыы өттүтүн барытын тутуһа хайыһытыр бул. Ия Ивановна баазатыгар сайынын араас талах, отонноох мас эгэлгэтэ, сибэкки ырааһа үүнэн ситэн тахсан киһи хараҕын үөрдэр. Онтон кыһыҥҥы өттүгэр дьон сынньалаҥа быстыбакка салҕана турарын инниттэн урбаанньыт саҥа хайысхалары тобулар. Билим баллаана онно сиреннэр бааллар, кыстаан тураллар сиреннэр, яблонялар бааллар. Уонна били хоҕуруу белый налив диэн аҕалбытым. Уонна колоновиднай яблонялары аҕаламмын манна дьиэ кыстата сылдьыбытым хастаһыл. Уонна атын сибирская яблоня баар, ранеткалар бааллар. Дьэ уонна малина, еже малина боруобалаан олордо сылдьабын, онтукам олох сирин сирэр дуу, үөлэн дуу кыра баҕайы. 2023 сыл түмүгүнэн Ия Ивановна Амма нэһилиэгин бастыҥ урбаанньыт анал аатын ылан, саҥа сылы үгүс ситиһиилэрдээх көрүстэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.